Hallo, schön, dass ihr wieder dabei seid bei Conny Canarias und Spanisch mit Conny. Bienvenido a Conny Canarias. Es geht weiter mit der Stadt. Seguimos con la ciudad. Die Innenstadt, die Innenstadt, el centro de la ciudad, el centro de la ciudad. Die Straße, die Straße, la calle, la calle. Schmal, schmal, estrecho, estrecho. Breit, breit, ancho, ancho. Die Ecke, die Ecke, la esquina, la esquina. Die Straße überqueren, die Straße überqueren. Cruzar la calle, cruzar la calle. Der Zebrastreifen, der Zebrastreifen. El paso de peatones. Der Fußgänger, der Fußgänger. El peatón, el peatón. Der Platz, der Platz. La plaza, la plaza. Die Statua, die Statua. Die Statua, die Statua. La Estatua, la estatua. Die Straßenlaterne, die Straßenlaterne. La farola, la farola. Der Marktplatz, der Marktplatz. El mercado, el mercado. Die Unterführung, die Unterführung, el paso subterráneo. El paso subterráneo. Der Kiosk, der Kiosk, el Kiosko. El Kiosko. Die Taube, die Taube. La Paloma, la Paloma. Die Menge, die Menge. La Multitud, la Multitud. Belebt, belebt. Bulliñoso, bulliñoso. Der Papierkorb, der Papierkorb. La Papelera, la Papelera. Der Bürgersteig, der Bürgersteig. La Acera, la Acera. Sich beeilen, sich beeilen. Darse Prisa, darse Prisa. Die Reclame, die Reclame. El Anuncio, el Anuncio. Muchas gracias y hasta mañana.